Oke, ini suara asli saya. Voice reveal guys, thank you udah 38 subscriber ya. Baru beberapa video saya upload tapi sudah 38 subscriber. Terima kasih banyak guys. Semoga kalian diberkahi ya ambalnya. Ini suara asli saya, jadi kalau gak sesuai ekspektasi mohon dipermaafkan. aduh saya ini gimana coba ya. Jadi jujur aja sih, jujur. Jadi dari dulu itu saya emang suka pengen langsung pengen langsung nunjukin voice reveal, tapi gimana ya kalau kayak malu-malu gitu, soal suara aku ini jelek ya jelek. Oke, mungkin nanti kedepannya kalau 50 subscriber atau 70 subscriber aku bakal face reveal guys. Oke, jadi gas ya.